Da·alo bang·gija jarangni gisepo by-election ong·na sienga. Aro MDC-ni agangimin gita ia by-election Gambegre constituency-ni manderangna namgipa chol ong·enga. Aro anga da·alo gitalgipa candidate ong·genchim ong·oba, angko manderang name ma·sijagenchim ong·oba, bang·a area-ni manderangan, bang·a dingtang dingtang polling station-ni manderang, songnokko dilgiparang, da·alo angona re·baeming angna namgipa kattarangko aganenga. Aro angko ma·sijagenchim ong·oba angona re·bae aganenga. Chingade ia changde ruling party-na ponna chanchienga. Ia kattarangko aganenga. Aro iara da·alo da·simang sakantin Gambegre constituency-ni nangnik chong·motgipa ong·aniko development-na ka·oksiakosa mesokenga. Maina i·anggipa bilsirango na·simangni MLA opposition-o aro power-oba dingtang dingtang dake kamrangko ka·angaha aro ua an·tangni man·a gita kamrangko ka·aha. An·tangni man·a gita an·tangni changa sapa dipat kamrangko ka·angaha. Indake ong·genchim ong·oba chu·sokanirang bang·ja. Neng·nikanirang namen dil·chukkuenga. Aro na·simangni songnoko dingtang dingtang dake bang·a neng·nikanirangko man·kuenga. Uni gimin, da·o re·baenggipa by-election-o na·simangni chanchisamsoani ia ruling party baksa apsan dongrime kam ka·na agananira namgipa chanchisoani ong·a. Na·simangni development-na ka·oksiakosa mesokani ong·a. Uni gimin hai, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, da·alo na·simangni ku·monganiko, ku·cholsan ong·aniko angaba nangnikenga. Sakantin ma·sia, anga rang·gitik ia by-election-o candidate ong·na ga·akaha. Maming tarisamsoani gri, i·anggipa bilsirango anga maming dakeba tarisoani dongjachim, da·alo rang·gitik, tang·gitik na·songona re·bana ga·akaha. Ian party-ni nangnikani ong·achim, aro mandiskarangniba, public-niba namnikani ong·achim. Uarangko knachake anga da·alo na·simangona an·tangko onate re·baenga. Maming miksongani gri indiba anga public-na da·alo dangdike on·a sike re·baenga. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode angna ia cholko on·e nipabo. Anga angni man·a dipat aro changa sapa dipat kakketo aro na·simangko mikkango done anga dangdike on·na jotton ka·gen. Ia by-election nambegipa chol ong·a. Ruling party sawa aro bade party-ni ong·e dongsoenga na·simang sakantin ma·sina man·a. Aro government-o donggenchim ong·ode, sorkari baksa donggenchim ong·ode, na·simang sakantian ma·sia bang·bate, nambate kamrangko ka·na man·a. I·anggipa jarango chinga bang·a songrango transformer-rang nosto ong·anirangko, jagittam jabrina songnokni manderang current gri donganirangko bang·e knaha. Uarangko knaon chinga ia i·anggipa jao jasarang ong·aengkua, uarango chinga Chief Minister baksa golpoe ia current-ni nangnikanirangko adita songrangona tikate on·na man·aha. Aro ian dake sorkari baksa donggenchim ong·ode, da·alo anga na·simangni MLA ong·e i·anggenchim ong·ode, anga je kattarangkoba Chief Minister baksa golpoe, department-rangming baksa golpoe, name ta·rake dangdike on·na man·gen. Ian advantage ong·a, ian benefit ong·a, an·ching sorkari baksa dongani. Je kamrangkoba bakdike niatna man·ani. Uni gimin ia Gambegre constituency-na nambegipa chol ong·enga, ia cholko na·simang gimatjagenchim ong·ode nambegen. I·anggipa bilsirango na·song je party-naba, je mandenaba dakahachim, uako na·song dakaha. Indiba, re·baenggipa sal somairango Da·o na·simang ku·cholsan, ku·monge, apsan chanchigrime, hai an·ching party ge·sanan apsan ong·e dake, chu·soke government-o donggipa candidate-nan watatna ine chanchigenchim ong·a ong·ode, anga da·alo na·simangni MLA ong·e re·ange bilakbate aro nambate sorkari baksa donge kam ka·na man·gen. Anga ia ku·monganiko aro mol·molaniko na·simang baksa dingtangmancha da·alo dakna re·baaha. Unigimin na·simang sakantin namnikgenchim ong·a ong·ode angna cholko on·e nibo aro anga na·simangna angni man·a dipat anga dangdike on·na joton ka·gen. Anga bang·a kattarangko aganjawaha. Election-ni gimin, na·songni nangnikani giminba da·sio nokma janapangaha. Aro ia gimikkon anga da·alo see ra·angenga, bia lekkako on·ataha. Aro chirangni gimin ua JJM-rangni issue-ba donga. JJM-ni gimin agangenchim ong·a ong·ode, Gambegreode namen chini giminde problem ong·enga. Re·anggipa salrango anga bang·a songrangchiba sokangaha. Unon JJM-ni kamrangko ka·ani gimin aganengachim. Beben JJM-ni gita pipe-rangko nok ge·prakona sokatani donga. Aro uamang jegita central provision dongachim uani gita kamrangkode ka·aha. Indiba chi pipe-rangko dongenchim ong·oba da·alo badiaba songrangode chirangkon man·jaenga. Iara dingtangmancha Gambegreo an·ching gimikan ma·sia PHE department-rang dongja aro tengkirang namen komia. Uni gimin tengkirang dongjani gimin aro chikoba dingtangmancha ripingani da·ogita reservoir-rang, dam-rang dongjani a·selo, chirang chu·ongjani a·selo, jegita pipe donggenchim ong·oba, tengkirangba donggenchim ong·oba, chi chimonggipan dongjagenchim ong·ode, ua jegita pipe donggenchim ong·oba chu·sokjawa. Uandakgipa problem-ko da·alo Gambegre constituency-o bang·bata songo chagongenga. Uni gimin ia JJM-ni issue-de dingtang dake chanchianiko nangenga. Iako ma·sisoe da·alo Gambegrena dingtangmancha reservoir ba Greater Water Supply Scheme dakgiparangko tarina nangenga. Aro mongsongde ia dakgipa chanchianirangko MLA-onin ong·bana nanga. Maina che·em che·em da·alo constituency-ni nanganirangkode MLA-sa chanchiani ong·gen. Ia issue-rangko re·anggipa salrango na·simangni MLA name chanchigenchim ong·ode ua janapna man·genchim. Indiba, JJM dakgipa scheme-rang da·alo jegita center watatenga, ugita ka·anggenchim ong·oba, ua reservoir-rang dongjani gimin, na·songo water source-rang dongjani gimin, ia dakgipa chu·sokanirangko man·jaenga. Uni gimin ia dingtang dingtang chanchianirangkoba dakna nanganio ga·aka. Da·o ia chanchianirangko, ia issue-rangko government baksa take up ka·genchim ong·ode, government iako dingtang dake niatna nanggen. Mane iana scheme dingtang dakede sokbajawa. Iano project dingtangko dal·e tarina nanggen. Uni gimin da·alo MLA-ni kamde chonchongipa na·songna tin on·anina, ring well-na, CC footpath-na, ia dakgiparangsan ong·aija. Indiba niksamsoe chanchie da·alo dal·dalgipa kamrangkoba chanchisona nanggen. Area-ni nangani gita dal·dalgipa kamrangkoba chanchisona nanggen. Mikkangchi bilsi 15-ni ja·man, 20-ni ja·man, ia dakgipako on·atora mai ong·gen, bilsi 15-o baita mande barisogen, uarangko niksamsoe kam ka·na nangsoaniko nanga. Iarangko aganengon anga da·alo na·songna JJM-ni gimin on·titi talatatasan ga·akaenga. Maina da·alo area gimikko anga nikenga, bang·a manderangko anga grongaha aro JJM-ni issue-rangkoba bang·e aganenga. Unasa ia JJM-de dingtangmancha ia dal·gipa dingtang issue donga. Main water supply-ni problem dongani gimin, da·alo pipe-rangko jegita teke on·genchim ong·oba, na·songna chirang chu·onge jokjaenga. Uni gimin dingtang dake project dal·ako ina dingtang tarina nanggen. Angni aganani iako miksonganide na·songna talate on·anisan ong·aia. Aro ian dakgipa kamrangko an·ching MLA chanchisona da·alo man·genchim ong·ode, ua iarangko na·simangna nirok sandie on·na man·pagen. Uni gimin hai an·ching da·alo re·baenggipa ia by-election-o namgipa candidate-ko sandina. Iako aganengon haida anga an·tangko chanchina changgipa sapgipanide aganjaengane. Aro an·tangko seng·anide aganjaenga angade. Mo. Angni aganani miksonganide, da·alo ia sorkariba name chanchie, dingtang dingtang department-rangba dakgipa, namgipa chanchiani garango da·alo kam ka·enga. An·chingni a·dokni Chief Minister Conrad Sangma saksa namgipa dilgipa ong·a. Namen seng·a aro name chanchianirangko dake ua da·alo kam ka·enga. Uni kam ka·aniko na·simang da·alo name apsan dake bilakbate uko watatna sikgenchim ong·ode, angko na·simangni MLA ong·e seatbo, seokatbo, angna panggenchim ong·ode, uni kam ka·anio na·simangba una apsan ja·ku ga·a gita, jak on·a gitasa ong·pagen. Ianggipa changrango, anga badiaba songrangoba ukon aganengachim, Gambegre constituency NPP party-na pun ong·paja. Haida chingni side-oni chinga namgipa candidate-rangko na·songna watatna man·jama? Ma, je candidate-ko na·simang basiachim uan chu·ongjama, ua dake dingtang dingtang haida ma·sisetanirang dongnaba donga. Indiba da·alo hai an·ching apsan ku·cholsan ong·e, ku·monge, ia sorkari baksa kam ka·na. Re·anggimin bilsio 2023-o general election-o Garo Hills-ni bang·a manderangan NPP-na sak 18 MLA-ko on·ate da·alo an·chingni A·chikan CM ong·e Meghalaya state-ko dilenga. Unigimin hai na·simangba ia da·o angko MLA ong·e watatgenchim ong·ode anga sak 19-gipa ong·gen aro an·chingni a·dokni Chief Minister-ni kam ka·ako nambate aro bilakbate kam ka·atna man·gen ine anga na·simang sakantinan da·alo aganna sika.